Tifuna tikulandireni ku presentation yathu imene tikuona za presentation Ellen White and the Trinity. Mwanjirena anthu ambiri akhala akususana ndi uthenga wamenewu onena kuti Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu. Iwo akuphunzitsa nawo kuti Yesu Kristu ndi Mulungu mwana, ndipo akuphunzitsa za Utatu wa Mulungu. Ndiye timaona tikakambirana m'malemba a Mulungu palibe ndithu verse imene angabwerese ntchito yofotokoza zimenezi, koma amagwiritsa ntchito kwambiri mabuku a Ellen White kuoneseratu kuli utatu wa Mulungu. Koma izi ndi choncho ndiye tikufuna kuti ma presentation amenewa amene tikuchita nawo tikhala tikuyankha ndi kufotokozera za Yesu Kristu ndi nkhani ya Trinity kuzera muzoyembera za Ellen White. Panayi chithunzi chimenechi chimene ntachiona pa WhatsApp nayi ndi kudabwa kuti okay, kodi munthu amene amaganiza kuti chani akuti tafwadza butchery. Okay, so iyi ndi butchery. Mwanjirena ukangona butchery umaziona kuti kumene kuzikagulitsidwa nyama ndi zina zotero, koma ukamba za book binding, akukamba pamenepo za printing, instant photos, zimene zinali chisa chiduna zimene zalembedwa kuti zili mmenemo ndithu si zinthu zimene zikugwizana ndi title. Tikamaona nkhani ya Trinity ndi zimene evidence amapereka zimakhala zikusiyana. Tikamakangopea kuti akuti amakhulupirira Trinity, koma tikaona zimene akunena timaona kuti pali kusiyana kwakukulu. Ndiye pachifukwa chimene tifuna tenge mabuku amenewa akuti amene ali ndithu sincere kuti afuna aphunzire chinthuchi ate kufufuza mwa yekha, ndiye ife tipereka evidence koma chisankho cha iye mwini. Pali buku limene tinalemba ndithu munthu akulipempha buku limeneli limene lili Our Firm Foundation ndi part 5 Ellen White ndi Utatu wa Mulungu. Ndiye buku limene lili tina presentation ese tinayilemba ndithu ili mmene momo. Ndikuthanso kuona kuti buku limene munthu akulipempha tikupasani kwa ulere. Ndiye tikupitiriza Ellen analemba mu Review and Herald chaka cha 1890 August 26. Analemba unena kuti chifukwa chake mipingo yathu ili kudwala ndipo ili kufoka ndipo yasala kufa, ndife ndani wabweresa ndithu chinthu choyipa kwambiri chimene chopangisa ambiri akhumudwe ndipo anthu ambiri akhale nawo mantha. Wabweresa ndithu ganizo limene lamuphimba Yesu Kristu kuti anthu akamuzwe ngati Nkhoswe, mongati iye amene asusa, iye amene achenjeza, iye ndiye amene akunena kwa ife, iye ndiye njira, yendani umu. Mwanjira ina Ellen White akutha kuonesera kuti Yesu Kristu ndiye Nkhosweyo amene akutiuza ife iye ndiye njira, yendani mmenemo. So Ellen White ndithu anakhulupirira kothera kuti mzimu ndi mzimu wa Yesu Kristu. Koma ngakhale zili chonchi pali makoti ena anthu amagwiritsa ntchito kuti aonesere Utatu wa Mulungu, koma izi sizoona. Ndiye tiaona makoti onsewo, koma tisanaone makoti timafunika tifotokoze zambiri ya mkulu amene zinake ndi Little Ephraim, amene ndithu anali ndi zichitochito zake zimene amafunisisa kuti apangise mpingo wa Seventh-day Adventist uzifanana kwambiri ndi mipingo ina ya pa dziko lino lapansi. Ndipo ngakhale ma Trinitarians amavomera nawo kuti mu 1950 kula amene anapanga ma evangelical conferences. Ndipo mu buku limene la questions, Seventh-day Adventist questions on doctrine and answers, anayikamonso ndithu nkhani ya Trinity kuti ma Adventist afanane ndi ndani, ndi mipingo yonse. Komano tionana izize ene atanazilosera kuti zichitika. Okay, kuti mabuku atsopano azalembedwa. Tizona zimezi tikamaona zophunzitsa zoyamba zoopsa, the Alpha of Deadly Heresies. Ndiye tikutha kuona kuti mu 1828 Little Ephraim analemba buku limene macheda The Coming of the Comforter. Ndiye tikana mabuku amenewa, buku Little Ephraim analemba mabuku atatu. Amalemba The Coming of the Comforter, analembanso Seventh-day Advent Answer Questions on Doctrine, masa analembanso Movement of Destiny. Also analemba ndi Little Ephraim. Mukafunsa anthu a Trinity nawa sagwizana ndi Little Ephraim chifukwa analemba buku la Questions on Doctrine. Koma mukaona Questions on Doctrine iyo ambiri susana iwerenge imavomereza za Trinity. Komanso ndi munthu amene analimbika kwambiri kubweresa uthenga amene wa Trinity mu mpingo wa Seventh-day Adventist.
chiphunzitso chimene chachikulu chimene amangisa tuno iyeyo agwirizanenso kwambiri ndi achina Donald Gray Barnhouse ndi Walter Martin. So izi nzomvetsa chisoni nakuti tuno ma-Adventist ambiri mbiri yawo sakuiziwa. Koma tikapitiriza pamene papa analemba m'buku limene la Movement of Destiny, analemba kunena kuti ndikufuna ndithu ndivomereze mwapaderadera kuti no mu 1926-1998 pamene atsogoleri athu anatifunsa nawo kuti no ndipereke ma studies pa nkhani ya Mzimu Woyera pamene ndimapita ku North American Union makamaka ku ma institute a 1928 ndinapeza kuti no pambali poti kunali ndithu ma leads zilingana nawo kuti no apolisi akufufuza wakuba ndi azawazera khangana zera khangana nakonda lead si umboni oti ndi munthu wakuti komano chinthu chimene chimakupitisa umboni ndani apeza tuno atanapeza mu Mzimu wachinenero ma leads ameneyo komana atanapeza kuti palibe china chilichonse chimene chimapezeka mu zolembera za Adventist zimene zimafotokoza nkhani mwatunthu. Panalibepo mabuku amene anayambika kulembeka mu zolembera za Adventist pa nkhani, ndipo ine ndinakakamiza kuti ndikapeze mabuku ambiri anthu amene analembedwa kunja kwa chikhulupiriro chathu amene pambuyopo naona kuti anakhala abwino omwe ndimagwiritsa ntchito, ndipo nditakhala nawo ndi awa ndinachoka pamenepo, ndipo awa ndi amene anandithandizira kumayambiriro, ndipo ndinapeza kuti alipo anthu ambirimbiri amene anali ndithu ndi chidziwiso ndi kukhala kwakuya koposa anthu athu makamaka pa nkhani za uzimu komanso nkhani za Mzimu Woyera, ndipo nkhani imene inali yosowa kwambiri kwa anthu athu. Mwanjira ina mu Movement of Destiny yakuvomera kuti chiphunzitso cha Trinity iyeyo sanachitenge ku Adventist, anachitenga kunja kwa mpingo, anachitenga kwa anthu amene analemba mabuku amene sanali ma Adventist. Mwanjira ina mkuluyo akutenga chikhulupiriro chimenechi kunja kwa mpingo. Izi zimene analemba mu Movement of Destiny page 322. Ndakupitiriza pamenepa mukalata imene letter kalata imene inachoka kwa Lilo Ifumu kupita kwa Herbert Camden Lacy April 13, 1925. Anaya kuti anthu ena akuganiza kuti kwala kwatsopano kumalimbikisa zinthu zakale, komano sizikutanthauza kuti zinthu zonse zikufunika zizigwirika monga amene mapioneers athu kapena salamaliza athu zinaziyikira zinthu. So iye akufotokoza mu 1926 kuti akulu kwala kwatsopano kufunika kuzilimbikisa zakale, komano amwe siziona kuti zonse zigwirizana ndi mene anthu anama. Mwanjira ine iyeyo Lilo Ifumu anthu akamanale mapioneers naye mathindirans maona kuti anjani, komano utaona mapioneers osanalembe ku buku la mvemveve la za Trinity anakanika kupeza buku limene Lilo Ifumu. So iyeyo ndi amene akuyambisa ma 1920s kuti kusintha kukutani bwere. Ndiye kalata imene ilembedwa Lilo Ifumu kwa Otto H. Christian October 27, 1960 anaya kuti ndikufuna ndifotokozenso buku limene la Coming of a Comforter imene inabwera pa chifukwa cha ma studies amene inachita mu 1927-29 ku Magisterial Institute ku America, North America. Sumungaganize mene ine ndinakhomedwa ndi anthu achikale ma old timers, ifatino ndinakhazikika pa umunthu wa Mzimu Woyera mungati munthu wachitatu mu Umulungu. Anthu ena anakana ndipo ena akukanabe, koma buku limeneli lapezeka pano ndithu anthu ambiri alilandira kuti ndi choonadi. So Fulumu akuvomera anthu akale aja ndi anandikhoma ndi mafunso, anandikana ndithu. Mwanjira ena Fulumu akuvesa kuti nkhani sinali yapa sipasiya anthu amakana ndithu chifukwa yani ikamafika mu 1927 tiona ene anafa 1915 mapioneers ena anali mu nthawi imeneyo, anthu ngati mapioneers ena anali mu, komanso ana ake anthu ngati achina Arthur A. White, ana ake Ellen White yeti, komanso ndi ana mapioneers anali mu amene osanali ma non-Trinity, anali a true God. So anthu amene ndi amene amasusana ndi nkulu ameneyo. Ndiye tiona imene pa mu movement of ndiye tiona kuti tikamanga za movement dressing tiona kuti Lilo Ifumu ndithu tiona kuti anakondweresa A.G. Daniels. Unaona amenepe ndiye Daniels anamuza nkulu amene Lilo Ifumu nawo kuti aone
plan yonse ya chipulumutso kuti inayenda bwanji, kuyambira zonse komanso ndithu kuona plan imene kuyambira 1844 mapita kuku, ndipo aifotokoze plan ya chipulumutso imakamaka mokhuzana ndi zinthu zimene zinachitika 1888. Kuona pamenepa, so tiona pamenepa tiona nawo kuti mu spring 1930 Arthur G. Daniels ndi anakhala president wa General Conference wa zaka 20, anamuuza mfumuyo kunena kuti ndikufunika ndithu ndione plan yonse ya chipulumutso, ndipo kuti ndikufunika ineyo chifukwa ndine link pakati pa anthu amene anali atsogoleri nthawi ameneyo ndi anthu amene azakhala atsogoleri, koma anandizati ndilembe zimene zinsogolomo osati panopa ayi. Daniels anazindikira nawo kuti padakakhala chivuto chachikulu ifanena kuti panali mavuto ambiri amene adakakumana nane. Anazoona pa nthawi imeneyo pamafunika ziphunzitso za theology zina zitani zichire, ndipo nawo pamafunika anthu ena asinthe kamvesere kawo, ndipo zimafunikira kuti mpaka tidikire anthu ena ake afe ndipo achokepo nkhani imene tisanayifotokozere. Zonse zipezeka mu Movement of Destiny page 17. Akuluakulu ngati zimene amafuna aphunzitse from makamaka za umulungu ngati zina izoona, Daniels anamuuziranji mfumu kuti adikire mpaka anthu ena afe chifukwa chani? Mezo nzoona chita kudikira anthu ena ake afe, ana amapioneers afe kapena mapioneers osalira afe, kuchita zawo tikamba kulalika izizi anthu amene anakhalapo ndi Ellen White atisusa pakhala mavuto akulu, anachita kudikira anthu ena afe. Izi si za mulungu iyayi. Ndetikaona buku limeneli evangelism akufotokozera pamenepa aona evangelism tiona ndi buku limene linalembedwa ndi mkulu amene amati Leroy Froome. Anthu ambiri amona ngati iyayi buku limene linalembedwa ndi Ellen White. Nde ukangamba za one true God anthu amangothamangira ku buku limeneli page 613 page 617 kutenga makoto mngamba kwatani waponya uko basi makhani athera pati pompo. So ma statement amene wawa akupezeka mu evangelism, mukuona pamenepa. So anthu amagwiritsa ntchito buku limeneli, koma buku limeneli tiona nawo kuti buku limeneli ndi buku limene anthu ambiri amafuna apiteko akamafuna kukamba nkhani imene ya one true God, basi amathera pati pompo. Oloti abweresa mavesi wotani basi zimathera pati, zimathera pompo zimene zili zomvetsa chisoni. So tikaona pamene papa tiona nawo kuti zimene zizi zimakhala zomvetsa chisoni buku limene la evangelism. Ndiye tiona nawo kuti Leroy Froome komanso Roy Allen Anderson komanso ndi Lois Crozier anachita kusankha makoti ndikuyika pamodzi amene amaona kuti akukhangana kugwirizana ndi chani ndi Adventist. Paja Leroy Froome anavomera kuti munaibe za Trinity mabuku a mapioneers, munaibe uchina hii yonse, ndipo anaona kuti munayi ndithu ma leads ndeti si evidence, ndi chinthu chongosonyeza. Ndipo anapeza makoti amene amakhangana kusonyeza za Trinity ndikuyika pamodzi, ndipo makoti amene ndi amene anayika mbuku limene la Godhead evangelism, ndipo anayika ma subheading. Mukuwerenga buku la evangelism amachita olemba kuti ma headings tapangidwa supply ndi ife, koma munthu akamawerenga amawerenga ma headings ngati anachita oyikira ndi Ellen White, which is misleading. Muona pamenepa. So nkhani yakulu inali ya imeneyi, zimene zikupezeka mu Leroy Froome kalata imene analemba ku Roy Allen Anderson January 18, 1966. Akunena kuti chani? Akunena kuti ndipo ndili sure akunena tonse tagwirizana pamene ndikufotokoza buku la chivumbulutso. Ndithu ndi buku limene lililofunikira kwambiri makamaka ku Ministerial Association, ndipo ndilofunika kwambiri, ndipo ukuziwa chimene inachita kwa anthu amene ali Columbia Union atakomana maso ndi maso, limene inali ndi mauthenga ochoka mu mzimu wachinenero kwa Mulungu wa Yesu Khristu ndi umunthu wa Mzimu Woyera ndi utatu ndi zina zotero. Ndipo iyo anafunika kuti asiye zida zawo pansi kapena alandire mauthenga amene kapena akane Mzimu Woyera. Ndipo ndikuziwa iwe R. Anderson ndi Miss Crozier ndi ineyo tinachita ndithu mwapadera chita kusankha zinthu zimenezi, anthu amene atatilimbikitsa anthu ngati Elder Branson amene amaona kuti kavekesere kuyambira ka Ellen White estate ndi mabuku oyambirira evangelism sanali okwanira.
mukuona pamenepa. So anthu amene anachita kusankha ndi anthu a Columbia Conference amasusana ndi Trinity kwambiri, ndi atabweza buku limeneli anthu kavekesedi kake kanalibe, anali afunika ati asiye kususa kapena akane chani zimwe achinenero. So zinayizo wafuta abale amenewa, so akusangalala kuti anapanga shutdown. Ndakupitiriza ona kuti mukuona adakhala kuti anazikika mu mawu adakachi ndeni makufuna ku manotsi anga adakhala anthu amene anazika mawu adakachita nkhono ndi achinaliro ifu ndikuwaonesera maboza awo, koma notiona kuti adakakwanisa amaziwa chimene chikuchitika. Chimodzimodzi anthu ambiri lero amangotenga ma statement amu evangelism basi ndikunena kuti mwaona mauthenga awa ndi amenewa, samaona kuti makote anachokera kutiko. Ndiye zikakhala choncho zimakhala ene mnatanana mwakuti takhulupirira ngati mkulu amene amapanga present iye musasusane ndi ine, musasusane ndi uthenga mungolandira akuluakulu. Come on, muona. So ndizovuta kuti ene ayitsana kusenza ntchito ma subtitles ndi Trinity, mana awa anachita onjezera ndi nani ndi ma compilers. So izi nzomvetsa isoni. Ellen White akuti uza ife chinthu chimene tikufunika tichimvesese, akuti yani Ellen White mafuna tikuwerenga kuti imene akuti mzimwera ndiye Nkhoswe ngati kupezeka kwa Yesu Khristu kumoyo. Ichi chimene chili ofunika kwambiri kwa ife. Izanalemba mu Review Herald November 2 chaka cha 1892. So Ellen White samakhulupirira za utatu wa Mulungu, komano anachenjeza ife chinthu china chimene tifuna tichiziwe ife. Ananena amene ma Ellen G. White Testimonies Volume 5 page 696 anati onse amene akufuna adziwe chimene tilichiona ndipo adziwe chimene ndinganene asapereke umboni kwa zinthu zimene zangonenera tenera kunena kapena wachita ndi kulemba. Ngati mufuna mumve zimene Mulungu waululira kudzera mwa ine, muwerenge mabuku amene anasindikizira. Mwachilena tikamaona mabuku a Ellen White alipo magulu awiri, pali ma compilations ndi pali mabuku osindikizidwa. Mabuku osindikizidwa ndi ma published books amene anatuluka Ellen White asanamwalire. Mwachilena mabuku amene anatuluka chaka cha 1915 nomabwerera mbuyo amene ndi ma published books. Ngati tikufuna timve chimene iye ananena ndi kuchichita ndi kuchimene Mulungu anamuyankhula mabuku before 1915, pamene mabuku opitirira 1915 amene owawa ndi mabuku amene amati ma compilations. Mwanjira ngati tikufuna timvesese mfundo yenene ya compilation ngati sili clear tikapeze buku ya original kuti mu buku ya original nkhani imene ananena kuchita ndeti chinthu chechitani chimveka zimene akufotokoza iye. Ndakutuza pa unati Ellen G. White Selected Messages Book 3 page 90 unati ndawerenga zonse zimene ndinazikopera pona kuti zonse zili monga ine mene ndikuzifunira, ndipo ndawerenga mabuku ndikuwapititsa kwa ma printers. Ndiye ndionenso panepa Ellen White Manuscript Releases Volume 10 anati ndithu zolembera zanga zonse ndimaziyang'ana mapaderadera, ndipo pakakhala kuti pali ndimaonesati pasakhala chinanso chimene sindikufuna chikaprintidwe ndikutuluka. Mwanjira Ellen White amachita kukhala pasi buku lichakhalira lembedwa lamalizika amakhalanso pasi ndikuyiwerenganso bwinobwino kuti pali cholakwika china chake ndi ma published books ndi amene iye anasindikiza. Koma ma compilations vuto lake ndi nkhani yamatha kungodulidwa ndikuponyedwa apo tionanso kuti ndi choncho zimene zakhalira. Ma quotations amakhala mufu, ma headings amakhalanso a munthu amene akufuna mukuona amenepe. So zimakhala zovuta kuti tingamvesese bwana. So ngati tifuna timvesese nkhani yeneni tikapeze buku la original imene analiprinta nthawi imene ali moyo. Buku limeneyo ndi choonadi chimene Mulungu akufuna atiziwise kudzera mwandani mwa Ellen White. So ma compilations si final say. Final say ndi ma published books tungonena zimene iye ananena. Ndiye tikuona nawo kuti tikamakamba za buku limene la evangelism tikamakumana ndi ma compilations tifunika tiziwe izi zinayikidwa mu evangelism momo buku akunena kuti ma headings kapena mawu ajatapati mawu akulu akuti makuti ma headings amene wawa anachita kuonjezedwa ndi anthu amene analemba buku limeneli kapena anasonkhanitsa ma quotations. Ndiye akunena kuti mwanjira yoti tikathandize kwa anthu amene akufuna kupeza china chake buku limeneli. Ma headings akuoneka mu bold type amene aonjezedwa ndi ma compiler. So ma headings amene azipezeka a black kapena mawu akulu mu buku limeneli
mukuona menepe. So akita kuvomeza buku mene sinayambire ndi Ellen White anachita kuonjezera maquotes ake kwatengapo ndi apo ndipo tinaona cholinga chake chimene kula amene anapangira zimenezi. Ndiye tikamaona awa ndakhala ndikucheza ndi anthu amene amakhulupirira Trinity kuyambira zaka za 2021 panopa padusa zaka zitatu. Ndakhala ndikambirana ndi anthu akunja ku America, Canada ndi zina zote, ndikambirana ndi ama Trinitarian. So maquotes amene amagwiritsa ntchito onse na ndimatolera pang'ono ndimafufuza ndikuona kuti no palibenso quote ina imene ndinayipeza. Ngati ndingayipeze ine tizaonjezera ku series iyi. Komano so far maquotes amene amagwiritsa ntchito onse ndi awa. Ndiye tioneni objection yoyamba. Objection number 1 akuti the pre-existent self-existent Son of God. Amene awa ali mu body wa aika ndi macompilers ndi sidawerenga. Ndiye tingowerenga zimene ene analemba. Iyi ndi Evangelism page 615 koma uzilenga mu Signs of the Times August 29 mu chaka cha 1900. Aona tuno Kristu Yesu ndiye amene analipo ndikale, aini moyo mwa yekha. Pokamba za kupezeka kwake Yesu Kristu akufuna titengere malengero athu kumasiku akalewo, ndipo akutiuza ife neno palibepo nthawi ndipo akutiuza ife, akutisimikiza ndikuuza ife neno palibepo nthawi imene iye sanalipo mu ubale wapafupi ndi Mulungu wosathayo. Ndipo iye amene mawu a Ayuda anakonda kumvera anakhala ndi Mulungu monga Mose wokula ndi iye. Now kukunika koti imeneyoyo kuyika mu buku limene lili basi zagwira. Maona zikuoneserani Trinity. Komano tikaona muno bwino sikuonesa utatu wina uliwonse. Chifukwa chenena kuti koti ikungonena kuti palibepo nthawi imene Yesu Kristu anakhalepo ndi nani? Ndi Atate. Yesu Kristu akhalapo ndi Atate. Koma koti sikunena kuti no Atate sanakhalepo nthawi popanda nani? Yesu Kristu. Manje nena ndine chonchi, mwana wanga nthawi zonse wakhala in close fellowship ndi ineyo. Mwana wanga ukuona menepe. So mwana wanga nthawi zonse wakhala ndi ine kuyambira nthawi za nthawi. Komano ineyo nditakhalapo iyeyo pali yani palibe. So koti isi kupanga prove Trinity, ingopanga prove zimene tonse timakhulupirira kuti sinakhalepo nthawi imene Yesu Kristu sanakhalepo ndi nani? Mulungu. So sikuonesa utatu wa mtundu wina uliwonse. So ichi ndi suso woyamba. Ndipo tikaona mawu amene wauti pre-existence ndi amene akufotokoza kuti no chinthucho chinakhalapo chinthu china chisanakhazikike. So mwanjira ina tikamaona pre-existent amene wa noun kutanthauza zimenezo zino chinthu chimene chikukhalapo chinthu china chisanakhale. So Yesu Kristu tikamakamba za kupezeka kwake anapanga pre-exist kapena anakhalapo zinthu zonse zisanalengedwe. Chifukwa tino zinthu zonse zinalengedwa kudzera mwa ndani? Mwa iye. So tikaona ma quotations angapo tiona nawo kuti nawo kufotokoza zimenezi. Zitenti onene ma quotations ena kuti nena nakambako chani za pre-existence yake. So tikuwerenga menezo mu 24 LTMS kapena letter 189 mchaka cha 1909 paragraph 29. Kuna kuti no koma Lucifer ngelo wawo kunikawo amene anali wachiwiri wa Kristu anaziganiza yekha kuti ndofanana ndi Mulungu, ndipo anapanga kothekera kuti no chifukwa cha maonekedwe ake ndi ulemerero wake kuti iye akhale wachiwiri kwa Mulungu. Kenako adakachita ntchito za Mulungu ndi mapulani ake. Koma Lucifer anasankha ndithu udindo wachiwiri kwa mlengiyo, koma Yesu anali mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Lucifer anachita nkhondo kumwamba ndipo sanakatenga udindo umene Mulungu anamuyikira iye, ndipo anagwa kuchoka malo ake mwamba ndipo wakhala m'dziko lapansi ndithu kususana ndi Mulungu ndi mapulani ake. Ndipo ali mphamvu yayikulu kuyonyenga anthu ndi wapusisa anthu. Ndipo pali zipande ziwiri zimene zilipo m'dziko lapansi, choonacho ndi chabodza. Mwanjira ina pokambabe za pre-existence yake tikamanga za Ellen White tifunika ndithu tizionanso kuti no mbali ina ananena chani osangogwira pamodzi nganganga. So tikamanga za pre-existence yake tiona kuti Yesu Kristu ndi wobadwa yekha ndani? Wa Mulungu. Ndipo pa nthawi imene atangobadwa sizinakhalepo nthawi imene Yesu anakhalepo ndi nani? Ndi Atate. Tikuona menepe. So tikamapitiriza amenepo tikuona 25 LTMS kapena manuscript 86
19:10 mpaka 59 kuti Yesu anali mwana wobadwa yekha Mulungu, ndipo Lucifer mngelo wa ulemerero anayambisa nkhondo pa nkhaniyi kufikira anafunika mwenyede pasi. Mwanjirena Lucifer anayambisa nkhondo kumwamba chifukwa Yesu Khristu anali mwana wobadwa ndani wa Mulungu. So tikamakamba za pre-existence ya Khristu tikuona kuti Yesu Khristu anali wobadwa wa Mulungu, komanso sinakhalepo nthawi imeneyo sanali ndi Atate. Mwanjirena tikuona kuti kuyambira nthawi imene anabadwa, kuyambira nthawi imeneyo kunthawi za nthawi sinakhalepo nthawi imene Yesu Khristu anakhalepo ndani ndi Atate. So tikaninga makoto osonekera pamodzi akupanga chinthu chimodzi. So tikaona semene pa 25 LTMS kapena kalata 42 1910 part 3. So in the letters and manuscripts. Anyways, then tiwerenge nawo angelo anachosedwa kumwamba chifukwa sana akugwira ntchito ndi Yesu Khristu. Sana akachita kugwira ntchito. Angelo anachosedwa kumwamba chifukwa sadaka akugwira ntchito ndi Mulungu. Anagwa kuchoka malo awo akumwamba chifukwa anafuna kuzikweza okha. Iwo anayamba kuzikweza okha ndikuwala kuti kukoma kwa maonekedwe awo kunachokera pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo mfundo imene angelo anafuna kuphimba kuti Yesu Khristu anali mwana wobadwa yekha Mulungu, ndipo anayamba kuziona tisafunika zimufunsanso Yesu. Ngelo umodzi anapeza mkangano umene, ndipo mkangano umene unakokeka kufikira unasanduka kuwukira mabwalo akumwamba pakati pa angelo, ndipo anakwezeka chifukwa cha maonekedwe awo. So kani ndiona tikamangamba za pre-existence of Christ ndi chifukwa chokuti tikukamba za chani za ndithu kubada kwake chokera mwa Mulungu. So tikaona pamene papa tiona nawo tuno pamakhalanso ndithu makoti ena tingowerenga amenepa, imene ndi kalata 83 mu 1895 ikupezekanso manuscripts volume 1 page 393 paragraph 1. Okay, so tiona amene no ndi ene kufotokoza no adakhala no Atate wabwera mu dziko lathu ndizakhala pakati pathu ndi kuphimba ulemerero wake ndi kuzichepesa iye, ndipo anthu amuone iye. Dziko lapansi ati mbiri ya moyo umene tinawo wa Yesu Khristu dakasintha, chifukwa chotera kuti kufotokozera zambiri ya chikondi ndi chisomo chimene chichi munjira ina yonse Yesu Khristu ndi muphunzirira lililonse tikufunika timvesese ndi kuona kuti tikukamba za Mulungu, ndipo poona chimene chichi, pokumva chimene chichi mwanjira ina yonse ndi mawu a Mulungu ndi kusuntha kwa ndani kwa Atate. So koti imeneyi ikumveka bwino kwambiri. Tikawerenga Yohane chapter 1 verse 14 ndi 17 akamba zetu, ndipo mwa mwanayo tinaona ulemerero wonga wa wobadwa yekha. Verse 17 akuti pakuti chilamulo chinabwera ndi nani? Ndi Mose, koma chisomo chinabwera ndi Khristu Yesu. Chisomo ndi chinali bwa ndi Khristu Yesu. Verse 18 ya Yohane 1 verse 18 kufotokoza nawo kuti palibe amene anaonapo Mulungu nthawi iliyonse, koma mwana wa Mulungu wobadwa anafotokozera. Mwanjira ina tikamona Yesu Khristu, pomona Yesu Khristu tikuona ndi ndithu khalidwe la Atate. Koti imeneyi sikufotokoza kuti Atate akanalumizana ndi Yesu Khristu, sikufotokoza zimenezozo, koma akungofotokoza adakhala Atate abwera tidakatha kuona ndithu khalidwe lenileninso limene linaoneka ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Fati Yesu Khristu ali ndi Mulungu, Atate sali ndi Mulungu. Mwanjira ina moyo umene uli mwa Yesu ndi weniweni titakukhulupirira tunizoona ife Yesu ndi mwana akandani wa Mulungu. Mwina tingowerenganso Bible verse imene ingavekese mfundo iyo mokhwima. Tikaona pamene papa pa 1 Yohane chapter 1 verse 1 akutuza ipena kuti chimene chinaleko kuyambira pachiyambi, chimene tinachimva, chimene tidachiona m'maso mwathu, chimene tinachipenyera, ndipo manja athu anachigwira cha mawu a moyo. Ndipo moyo unaonekera anthu, ndipo tidaona, ndipo tinachita umboni, ndipo tinakulalikirani moyo osatha umene uli nali kwa Atate unaonekera kwa ife. 3 chimene tidachiona ndipo tidachimva tikuchilalikira inunso, kuti inunso mukayanjane pamodzi ndi ife, ndipo chiyambi chathu chili ndi Atate ndi Mwana, ndipo ndi Mwana wake Yesu Khristu. Ndakutuza ife nakuti Yohana afotokoza kuti akuluakulu ife tinachita kumona Yesu Khristu, naona moyo umene moyo osatha umene uli kwa Atate, ndipo moyo ndaona mwana mwa Yesu Khristu. Kodi ophunzira amatha kuvesa bwanji tuno Mulungu ali chimodzimodzi ngati mmene Yesu Khristu ali? Ife Yesu Khristu ndi mwana wobadwa ochokera mwa Mulungu. Moyo umene uli mwa Yesu Khristu ndi moyo wa Mulungu umene Yesu Khristu anali nawo kufikira ku nthawi zimene anabadwa ochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye ngati Yesu Khristu ali chonchi,
ali ABC ndeti Atatenso ali chimodzimodzi fati iye ndi mwana wa Atate. So ichi ndiye chikulu chimene chikungosimikizira kuti Yesu Khristu ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. So izizi ndi zoona ndipo ndi zoona. Now ndimafuna nawo kuti chabwino tikhulupireni kuti tifotokoze za Trinity kuti Atate ndi mwana ndi chimodzimodzi na kuiteno ndeti mwa njira ina itha kunena kuti Atate adathandizana ndi Yesu ngati zili just marose chabe. Tioneni kuti zingathandizire bwanji. Seventh Adventist belief number 2 chimene kuli Trinity, Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mgwirizano wa atatu amuyaya. So tioneni kuti chiphunzitso chimenechi chikatifikitse kuti tikaona pamenepa J.R. Spangler ati chapter imene ati ndikhulupirira Mulungu mwa Utatu. Divine Herald, October 21, 1971. Ona kuti uthenga wabwino umatiphunzitsa ife kuti tikapereke miyoyo yathu ndi kubatiza m'dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndipo popereka benediction apostole anatchula atatu koma anayamba kutchula Khristu kuyambirira. Ndipo Paulo akuyamba kutchula Atate koyamba koma apapa tikuonana kuti wazisintha. Kwa ine zikuonesa kuti mu Utatu wa Mulungu amatha kungosinthana fano ali umodzi wawo mu ntchito ndi mu cholinga. So akufotokoza kuti apapa zikuonesa kuti anthu atha kusinthana. Now tikaona pamenepa tionana kuti tionenso mu kotale akuti chani. Now kotale amene anali wa 2008 second quarter amene analemba anali Roy Adams ndi akamba chodabwitsa Yesu Khristu kotale wa akuluakulu second quarter ndi akamba kuti chani. Ona kuti taganizani za chinthu chimenechi kuna kuti munthu amene takhala tamuziwa ngati Atate anabwera kuzatifera ife, ndipo amene tikumuziwa ngati Yesu Khristu anakhalabe kumwamba. Tikukamba ndithu mwa umunthu kuti timvekese mfundo imodzi. Palibe chimene chidakasintha pokhapokha kunena kuti tidakhala tikumuyitana Yesu mayina amene timagwiritsa ntchito pano. Ndipo ichi chimene chimafotokoza tingamati umulungu wawo ndiwofanana. Mwa njira ina nkulu yawo fotokozana kuti Atate bwezi Atate mizana ndi Yesu Khristu, ndipo Atate bwezi kwayitana ndi Yesu. Pamene Yesu adakakhala kumwamba bwezi tikumuyitana Yesu Khristu kuti ndi Mulungu Tate, kapena kuti bwezi tikumuyitana Yesu yo Atate. Mwa njira ina izizi zikungoonesa kuti chiphunzitso cha Trinity chimaononga ndithu kamvekesero kachani kachipulumutso. Zimaononga china chilichonse. Tikamba kufikira ponena iyayi anangopasana kuti okhala mwana okhala Atate. Tikachipitiriza chiphunzitso pamene tikubwesa mukotale mwaphunzitsa ziphunzitso zabodza ngati zimenezi. So tikuona kuti chimenechi choopsa. Ndiye timafuna tipereke mayonepa Great Kingdom verse 88 page 524 paragraph. Taona kuno chiphunzitso choopsa china ndi chiphunzitso chimene chimakana umulungu wa Khristu, chimene chimanena sanalipo asanabwere pa dziko lapansi. Ndipo chiphunzitso chimenechi chimalandidwa ndi anthu ambiri amene amanena atakhulupirira Baibulo, komano chimasusana ndi malemba onse amene amakamba za mpulumutso wathu ndi ubale umene ali nawo ndi Atate. Ndipo imasusanso ndi khalidwe la Mulungu ndi kupezeka kwake. Ndipo ichichi tikachisekerera sitingachisekerere pokhapokha pamene tikumasula malemba, komanso chimangosisa ndithu kamvekesedwe kwa munthu za chipulumutso, komanso chimayambanso kusisanso chikhulupiriro mwa Baibulo. Nde tikaona kuti imeneyi ikukamba za makamaka ma Unitarians. Unitarians amakhulupirira Yesu Khristu atabadwa ndi pamene anapezeka, komano ku nthawi za nthawi kunalibeko. Komano taona kale kunena kuti kuti imeneyi zopesa zino ma Trinitarians amayenera kuti ikupanga apply kwa anthu God. Kono akuluakulu apapa kuti tikawerenga maofira akunena kuti Yesu Khristu kunalibeko asanabwere pa dziko lapansi pano. Mwa True God believers timakhulupirira Yesu Khristu analiko ku nthawi za nthawi, anabadwa kuchokera mwa Mulungu ku nthawi za nthawi. So anthu amene wawa akusokoneza ndithu kamvekesedwe ma Unitarians amene wawa amene amakhulupirira Yesu Khristu atangobadwa, pamenepo ndi pamene
chiyambi chake chikupezeka. Ndiye tikuthaona kuno tikuthawaso chiphunzitso chimene chichi ndikuvomereza kuti Yesu Khristu anabadwa kuchoka mwa Mulungu nthawi za nthawi ndipo ali ndi umulungu wonse. So koti imeneyi ndithu kuyika malako oveka bwino ikufotokoza yonjo ndithu fati Ellen White watifotokoza nawo kuno Yesu Khristu ndi wobadwa wa Mulungu. So ndithu Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu ndipo ndiye khaya amene angati kumuse ifara ni moyo wa Mulungu mwa iye. Ndiye tione pamenepa Great Controversy verse 88 page 524 paragraph 2 anawo kutono pamene chiphunzitso chimakhala chopsa kwambiri chifatino chimakhaso kovuta kwambiri kuti tikumane nacho chifatino anthu akana zimene Bible ina akamba pokhuza umulungu wa Yesu Khristu zimakhala zopanda ntchito kuti tikambirane nawo chifatino nawo kutono ngakhale tingafotokoze motani anthu asangamve ndipo munthu wawo munthu sangalandire zinthu za mzimu wa Mulungu chifukwa kwa iye ndizopusa ndipo angazizwe bwanji fadi zinthuzi zozika mwazimu 1 Korinto 2 verse 14. Palibe amene akugwira boza imene angathe kukhala ndikavekesedi kenikeni pakhalidwe la Yesu Khristu mission yake komanso plani ya Mulungu yopulumutsa munthu. So akufotokoza kwa ayo amene amakana kuti Yesu Khristu sanalipo pachiyambi pamene papa. Okay, taona kale Yesu Khristu anafotokoza ndele right yemweyo kuti Yesu Khristu ndi wobadwa ochokera mwana wa Mulungu mapezedwe ake ndi ati ndi amenewo. So koti imene si anga apply kwa true God again ikupanga apply kwa anthu amene amakhulupirira kuti before kubwera pa dziko lapansi Yesu Khristu unaibeko. Okay, fati koti godano before he had no existence before his advent to this world. So ikukamba za anthu amene amakana kuti Yesu Khristu unaibeko asanabadwe ku dziko lapansi pano ikukamba kwa anthu amenewo, right? So tipitiriza kuona objection 1b. Mulungu akhale nanu. Amen.